Shalom. Dihamu amanami, inanami, naposobulong, dohot remaja, nadong di bagas joron, nang na adong di bagas tabi, na maddohoti per minggu sadarion, marhite live streaming. Selamat hari minggu ma dihita sa luhut na. Hurian itu hatta, tapahohom, jala tapasonang marohatta, tapuk kama per minggu ta marede mahita sian buku edde nomor 527 mamukka siana sada sahat tu ayat tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debata do anak na gawi perdengganan taringot tu dosata, hamu aliak kadongan, molosongoni dihaulongi debata hita, ikut dohot dohita masih haulongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na suatu dusan jala pardenggan basa, rodi saliling nileleng na doa sini roham, mauliate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian na laon sahat rodi sadarion, hubuji hami maho, ala naung sahat tuhami barita nauli na sian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok kami tuho, ala di bagasad dame dohot hasonangan
di lehon hodo hatam na badiai, saya si maroham, urubi mahami mangulahun na idokmo, asa hot rohanami, jala tarparangeon hami parange na badia, saya jari, jala pai baru marohanami, asa lamias, rodi hasusudan di bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik ni debata, ima patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo, au do jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakub au bainommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu, jala dang jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na ditoro ni tano, yang go tunggabi si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soturi dalanna, ay hona uhumna dosugut akka namar sineang di goarna. Patik paopaton. Ingot tamu ma pabadiahon hari minggui, dinaonomari maulahamu nasa siulaumu, ala yang go ari papituhoni, ari paradianan ni jahuba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namang ibati hutam. Ai dinaonomari do ditoppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana dari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradian nanay jala di barbadiai. Patik palimahon, ikkon pasangapom mo donatorasmu, asa martua ho jala liling mangolu di tano na nilehon ni Jahoba di batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakkon hata nasututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado pandok ni debata taringat tu patik nasapului odo. Au do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosan ya mama tu pinoparna,
ro di sudut patuluhon, ro di sudut paopaton, pinoparnya kana sugoro hadiau. Alai, asido rohaku diakkana maribu-ribu, akkana marholong ni roha diau, naso mangalaosi patikki. Atong rap mangidugugo mahita siya debata, lau mangulau naho bartu patiknai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulau naho bartu patikmi. Pauduk be marohata, tatopoti madosata, maratangiang mahita. Ale debata nami, namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotujulum, huhilalahami, rikok doa sini roham disaluhut, hami halak pardosa. Alani hidaw bahen nau paserep, hami diri nami sadarion di julum. Jalahu parhatopot hami, tung najot-jot dohami manibil siya nakadalam munabadia, songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siyan julum ala dosa nami, aindang dihalomohon roham hamatean yak kapardusa, alai hamu bon ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panendangion, dohot hagogon nitod di porbadia, asa tarapul situturo hanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot hasesan di dosa. Mucat piak kaduluk jalahumutta karobean. Alayang go para sini rohaku nasotu pamutsat sian ho. Jalapadan ni hadamioku nasotu pahumordit. Ninna jahuba siasi ho. Hasangapun ma di debata na digijang.
Tabegema hatani debata turpuk di hari Minggu sadarion imanatar surat di 2 Raja Biddu 10 walu mamukka syana ayat sada sahat tu ayat walu. 2 Raja-Raja 10 walu ayat sada sahat tu walu tajahama marsikat soring. Hadaulaton ni si Hizkia. Patolu taoton dunggabe raja sian Israel si Hosea, anak ni si Ela, bakit raja ma si Juda ma si Hizkia, anak ni si Ahas. Marumur 25 tahun ibana dina bakit raja, jala 20 sia tahun lelena ibana mengarajai di Jerusalem. Ia warna ni inana ima si Abia buru ni si Sakaria. Jala diulahon ibana dolomoni rohani Jahoba, sadok songon nabi nain ni si David oppunai. Dilohai ibana hubut akatabak, jala dibolai akagana-ganaan, jala dipasikan imana sebaun asera, jala dirosahi uluk tobaga nabi nain ni si Musa. Hai rasirati kiujui, sai manutungi daupa hala Israel tusi, jala diguardoi Hestan. Marhaposan tu Jahoba debatan Israel do ibana, jala sian nasa raja di Juda akan au pudi sian ibana, dan adong tu doson ibana marroha, nang sian akka raja na jumolo sian ibana. Saya marsilo do rohana tu Jahoba, dan dipasurut rohana sian ibana, jala dirado ti tonana, akka tinutungang ni Jahoba tu si Musa. Di baheni, sai didongani Jahoba do ibana, manang tu dia pe ibana mangalakka, sai nama jadi doi. Laos mamulik ibana huhut sian raja di Asur, dang be manguduk tusi. Di papatu ibana hukuk halak Palestin, sahat do di Gaza, dohot partapahan nasida, olat niukuk paratan, sahat rodi hutan agoting. Ima sahatna, martua do akkana tu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin.
Naing marsinandang maluku diigil Jesusi manang diia pearu totong huingoti tiur marsinandang idoni igil ni Jesus totong marsinandang anondang doang tutur. Ngono aku Tuhanku saleleng oluki sogo di surga endeku pasangap Tuhani tiur marsinondang idoni igil ni Jesus totong marsinondang anondang doang tutur. Tahatidakkom mahaporsiautai, songon nahinatidakkon ni dongata sahaporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama parguguna suatu dusan, nat mapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus,
anak ni daripada jahuban nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siaton di porbadia, anlorak suabubuan. Ido tuhata, natumon nebernit, di pengumuman ni silatus, nama detarpajal do ibana di banrot. Natuat tu benoturu dung ditanom, namulak mengulu dari patoluhon, nama naik ke surgo, lahundul tu siamun ni debata jahuba, amanai pergugu na suatu dosani, disimai bana pamulak sugut tu tanoon, mangumi halak na mengulu doot na mate. Hau korsea diton di berbadia, jaladok sadahudia na badia, uria atau panela Kristen akan na badia, doh dasesani dosa, doh dihatai na mandok, mulak mengulu suh daging halak naung mate, doh diangaluan na sora sudah. Amin. Amurko.
Tikting masa di minggu pa-22 hon dung Trinitatis 31 Oktober 2020 sada. Bagian na parjolo tema minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu pa-22 hon dung Trinitatis doho tema barita nauli na paibaruhon. Na bagian paduahon na naing marbagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogason ma. Markus Hotman Silalahi. Ruas ni HKBP Depok Sada. Anak ni Amata Marihot Hasilalahi. Tubuh ni Nata Nurhayati Boru Tinabunan. Dohot Oroanna. Anne Berta Kristina boru Raja Guguk, boru ni Amata Situa Bengartua Raja Guguk, tubuh ni Nata Rumibun Permata S boru Simalango, ruas ni HKBP Depok Sada. Pamasu-masuon di hari Sabtu 6 November 2020 sada di HKBP Depok Sada. Bagian napatoluhon ruas nataba. Mamuka sadarion minggu 31 Oktober 2020 sada gabe ruas di HKBP Depok Sada ma ima sada keluarga ni Amata Joshua Hutapea Inat Raisa Olivia Yosepin Boru Pasaribu Nasida Rosian HKBP Resort Sukadame alamat Perumahan Maharaja Blok R5 nomor 5 Depok, Nir Sadasia 2 Walu di kelompok 12 Manang Bethlehem. 2. Keluarga Niamata Wirasetia Sabungan Tambunan, Inata Rani Boru Girsang, Rabdohot Sada Danak, Nasida Rosian GKPI Siantar Kota, alamat Perumahan Botanika Puri Asri, Jalan Perdamaian Tolu nomor 5A, Curug Agung, RT 03, RW 06 Tanah Baru, Nir Sadasia 2 Sia, Kelompok Walu Manang Judea. Bagian napaupaton, ruas napida. Mamuka sadarion, Minggu 31 Oktober 2020 sada, Pidah Huria Sian HKBP Depok Sada, Ima. Rosi Maruli Agape Simatupang, Doli-Doli, alamat Jalan Nusa Indah Sada nomor 6 Beji Timur, Nirtolu Onom Sia Kelompok Onom Manang Kapernaun. Bagian na palimahon. Paborhaton Situa na pensiun. Di hari Minggu sadarion 31 Oktober 2020 sada, di parmingguon pukul 10, patupaon ni huriat tado paborhaton situa pensiun, imamata situa saut naiborhu. Jala papungu peleat tujolo dohita di minggu sadarion, di parmingguon pukul 7, pukul 10, dohot pukul 10 walu, manang jamonom sore, dohot di pospel arko. Songon tali kasih tanda hamulateon nirohatta di pakobasion nasida. Turuas napasahaton marhite rekening HKBP Depok Sada di Bank BRI asa dicantumpon ma angka sada isarana 100.001 bagian napaunopon sumbangan. Di jalo huriat tado sumbangan ima sada set kursi tamu lau pakeon di parmingguon ni pos pelayanan arko na pinasaha ni keluarga Nyonya Si Hombing Boru Sitijak kelompok 10 sada Manang Jeriko parhalado dohot ruas pasahaton mauliate. Bagian na papituhon tikting na sojinahahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni huria dohot marhite grup WA kelompok partangyangat tabe. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon
Saya di pasu-pasu Tuhan tamai tahu sangap di goarna. Shalom. Kita akan mulai kopi kita. Shalom saudara-saudari yang terkasih, Jemaat Pos Pelayanan Arko, Jemaat HKBP Depok 1 yang kami kasihi. Sebagai orang yang percaya, hendaknya kita senantiasa bersyukur, kita senantiasa berterima kasih untuk penyertaan dan berkat Tuhan yang senantiasa kita peroleh setiap hari, setiap waktu. Terlebih di masa-masa sulit yang sudah kita hadapi dan masih saja kita lalui, masa-masa pandemi hampir 2 tahun lamanya kita digerogoti oleh ketakutan. Namun di balik ketakutan, di balik masa-masa sulit ini, kasih setia Tuhan senantiasa kita rasakan. Berkat-berkat Tuhan, karunia Allah senantiasa diberikan di dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Oleh sebab itu kita boleh bertahan dan kita boleh menang melawan masa-masa sulit ini. Maka Bapak Ibu, gereja kita yang dimana setiap tahunnya memiliki event terbesar yaitu Pesta Gotilon akan kita langsungkan di tanggal 4 dan 5 Desember 2021 ini sebagai wujud nyata kita untuk berterima kasih, untuk mengucap syukur atas berkat dan kebaikan Tuhan bagi kita. Maka kami mengajak Bapak, Ibu, adik-adik, remaja Naposo, dan seluruh sekolah minggu dan orang tua kami lansia untuk turut bergabung, untuk turut berpartisipasi dan mendukung suksesnya berjalannya acara Pesta Gotilon kita, untuk kita seluruh umat yang percaya berterima kasih dan bersyukur kepada Tuhan melalui Pesta Gotilon kita. Maka sebagai pendeta, saya mengajak kita semuanya, seluruh jemaat HKBP Depok 1, sekolah minggu, remaja Naposo, Bapak, Ibu, dan orang tua kami lansia, ayo ke Gotilon. Horas! Horas. Saya mewakili Ina HKBP Depok 1 ingin mengajak Opung, Inang, Kakak, Ade, dan Eda untuk bersama-sama mensukseskan Pesta Gotilon HKBP Depok 1 dalam 3 hal, yaitu dana, daya, dan doa. Dana, kita bersama-sama memberikan persembahan berupa materi dengan kerelaan, keikhlasan dalam Pesta Gotilon HKBP Depok 1. Daya, kita ikut menjadi ambil bagian dalam tenaga, pikiran agar Pesta Gotilon ini bisa terselenggara dengan baik. 3. Doa, kita bersama mendoakan agar acara puncak dalam ibadah malam pujian bisa terselenggara dengan baik dan hasilnya untuk pelayanan dan kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih. Ayo kita ikut Gotilon.
Damai ni debata na sumuruk siya salut na roha. Ima mangaramot ya hati-hati do pikiran muna. Tiba gasa Kristus Yesus tuhatai. Amen. Disudihamu ruas ni hurian itu hata. Namar pungu hitan waing di bagas joro ni debata. Soone nangaka ruas. Napayutiu parminggo ta siya bagas marsada-sada do siya nakainganan na sohaguaran. Sahak matabi di sudi perhaladu ni HKBP Depok Sada Tuhamuna Sudina. Horas madihita Sudina. Hatani debata trupuk. Jamita di perminggu tasedarion. Imana tersurat di suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom. Bidusada. Ayat 10 dot ayat 17 sono mahatana. Rom bidusada ayat 10 dot ayat 17. Hagugon ni barita nauli. Edang na huwailahon barita nauli ing. Ay hagugon ni debatadoy paluahon na sana porsea. Halak jahu di jumolo. Dungi dohot do halak gorik. Ay dipapatar do disi hati gorah ni debata. Nasya kaporsiaw tuha porsiaw. Khobar tu datar suratian. Namangulu do partigor. Hinorhon ni haporsiaw na. Ido anggo sahatna. Bapak Ibu Saudara yang terkasih di dalam Yesus Kristus, hari ini tepat 504 tahun reformasi yang dilakukan oleh Martin Luther dulu di Mesir dengan menuliskan 95 dalil perubahan-perubahan yang dituntut dari gereja waktu itu, dari gereja Rom Katolik. Dan 3 dari dalil itu yang sangat terkenal yang kemudian menjadi slogan pelayanan gereja Protestan, itu yang pertama, sola fide, holang-alani haporsiaun no sama lua. Sola gracia yang pertama, hanya karena anugerah, sola gracia, baru sola fide, baru sola scriptura. Di bagasan nina yang dipaingok do kita bohado barita nauli mabuat kita sian hai baruon siak kaholomon tuhati uron ni debata. Apakah Injil telah membawa pembaruan di dalam kehidupan kita? Di dalam nats bacaan kita ini Paulus mengatakan bahwa dengan datangnya Injil kita dibawa kepada satu zaman yang baru, bila pada zaman yang lama yaitu perjanjian lama manusia umat Tuhan itu dibimbing dengan hukum Taurat. Tapi dalam berita Injil, karena firman itu telah menjadi daging, maka manusia tidak lagi sekedar dibimbing manang diparorot, alai nunga mangolu di bagasa si paroroti, di bagasan Kristus Yesus. Lali taparohahom majolo, parjolo, akadia marwa surungna, na mangihuto patik, do nong mangolu di bagasan hai baruon di barita nauliing. Nah perjolo nakid di pada Nairobi, hukum Taurat itu adalah pembimbing si parorot. Alai nung gabe daging hatai di bagasa Yesus Kristus, gabe di bagasa Yesus mahaluaon, asa naung terdidi di bagasa Yesus Kristus nauk sakabona doi, di hamamatena, alai lausuak songoli di hangongoluna. Kalau pada perjanjian lama, orang-orang yang melaksanakan hukum Taurat itu adalah melakukan tuntutan hukum Taurat ada karena ketakutan, tetapi di dalam Yesus dia lakukan Taurat itu karena dia sudah satu dengan Yesus jalan nyojar ni haporsiau. Namang ihut, jalan keselamatan bolo payutihut pati ni debata ima kesalehan pribadi. Haradoton niba mangaradoti nasapatiki. Alay bolo tajaha muse di rom bidutolu di dok si Paulus tuksangedo zol mamerdosa. Ise manang ripas mangulahu patiki. Ay bolo diulahu kamu siang patik. Alay dilanggar hamusa da patik. Naung batal do. Naung har sude pangulahono muna dinasia patik nai. Maka karena itu dari kekuatan sendiri memenuhi tuntutan hukum Taurat itu tidak ada yang dapat diselamatkan. Alai di bagasa Yesus,
dala kaluaon ima hapor siyaon. Atong bolosoni gabi na di paura do patik nung roh Tuhan Yesus Kristus sa sitong na da. Bolo di bagasa patik jolma, maka sikap peribadahannya adalah legal formal, alay bolo naung di bagasa kapor siyaon, dang behola sekedar dilafalkan, dihafalkan dan seremoni mangulahu patik, alay ikon nauksian ate-ate ima na nyojar ni hapor siyaon. Konsekuensina bolo so diulahu patik, madabu majolmai tu uhum ima hamatean na soras sudah. Alay na majakol di bagasa kapor siyaon, jala diingoti, jala di hapor siyay songos sada, si leon-leon ni dibata ima anugrah manak sola gracia marujung tu haluaon do tangoluam ma ima na ni leon ni dibata. Alani ido sa irokot si Paulus di son ay dang nakuhailaho berita nauli ay hagugon ni debata do ipaluahon nasa na porsia. Hagugon ni debata Injil adalah kekuatan Allah menyelamatkan orang percaya. Berita Injil adalah kabar baik. Kabar baik itu adalah firman, dan firman itu adalah Yesus Kristus. Ai gabe daging ma hatai ima Yesus Kristus. Atong sahak maita sonari hamu kamanami tu perenungata nung 504 tahun reformasi. Nuk 160 tahun HKBP. Wah, adong dohai baruor didirita marsada-sada wain. Ima na coba tarinukon. Ditikir ringkas si tamartangiang, marminggu siang minggu tu minggu. Ada tidak perubahan sikap bagi kita Bapak Ibu yang membawa kita menuju keselamatan? Bolo ringgas niam marminggu, ringgas tu mangiok kata ni debata, bolo hagugon ni debata do, berita naulilau paluau kita, maka itu juga akan membawa kepada perubahan sikap. Kita renungkan masing-masing. Dari sifat kita yang asli misalnya yang temperamental, emosional atau pemarah, nung lam tajahai hatani debata, nung lam ringgas sita marminggu, boha adong do lumambo otik, adong do, ada, puji Tuhan. Manakah yang lebih gampang atau lebih murah diperdamaikan? Perselisihan pertikaian di gereja atau perselisihan pertikaian di pasar, di terminal atau di luar yang lain. Pertikaian di mana? Di pasar. Kita tanya masing-masing. Ketika reformasi digaungkan Martin Luther, maka kemudian dia ditetapkan sebagai pidah pengajar sesat. Maka ketika itu Paus di Roma mengatakan halal hukumnya. Setiap pidah diambil nyawanya, dibunuh di tempat. Maka para tentara-tentara salib melakukan pengejaran kepada mereka, bahkan sampai ke Inggris. Semua yang Protestan dikejar-kejar sampai ke Jerman. Dan terakhirnya tidak bisa bersatu. Baru penuk 300 tahun setelah itu, maka adalah 5 dokumen keesaan gereja disepakati oleh bapak-bapak gereja. Tabereng maju, ikut julu ratusan tahun asa merdamai. Maka sejarah membuktikan sangat susah perdamaian di gereja. Alania hamai. Karena apa? Jangan-jangan karena peribadahan kita lakukan hanya memenuhi tuntutan hukum Taurat. Sehingga peribadahan yang kita lakukan adalah sekedar legal formal, merminggu. Tetapi kalau Injil mau mengatakan ibadah itu adalah substansial. Kalau diterima dengan iman, gabe daging mahatai, gabe hangul honot tomai. Gabe patar mai dihita, dak kolang mengambil hatani debata, alai maka porsiai. Menerima dengan hati. Alani dak pola be masih patorangan nasada tu nasada ninnate di Jeremia tul busadei. Karena apa? Firman-Nya, Tauratnya telah diukirkan di dalam loh hati. Jangan-jangan karena hukum Taurat, firman Tuhan selama ini diisi oleh orang beragama hanya di
logikanya, otaknya, belum diukir di loh hati. Adong ada dosen di SDT Hinan, mengajari akan dosen nami namau najulu, Profesor Lothar Schreiner. Dalam anak 3 kali dikutip Opie Porus Emeritus Bonar na 70 do jamitanion. Ido imana songonon? Gumogo do mudar ribebi pada meho kalak batak daripada mudar Tuhan Yesus inna. Alau do turohai suku nakamahasiswa neima. Esona sosumande bapak padok mi penghinaan itu suku Batak ninna. Saya mengatakan ini berdasarkan pengamatan saya. Ai bolo marulaun nabadia mudar rise doi nadinu munaina. Mudar rise teh kamang do tamina. Mudar Tuhan Yesus. Alai dung marulaun nabadia secara khusus di bona pasugit ala longgarro partikian saat walamani bay datang merkaliling masih jalangan. Marulo po lopton dikina sabil masih jalangan. Alai saya dong kuna masih jalangan ni gabe lopat 2 lopat 3. Taboto do artina de. Marulo po lopton dikina tong jalang. Alai nu koni di bereng ma. Nah, iliwat to butini tuna patuluhon. Atong tang berhasil lope mudar Tuhan Yesus si padame imana do dirina do padame imana do dongan na somardame do ibanai. Alai sawawabe borak di persoalannya halak Batak, nung disuak lomuk-lomuk, diseak pinahal lubui, di atas nisi pangano nina masih jalangan, boy do mardame nina. Ini mungkin sinisme, ini mungkin sindiran bagi karakter kita, yang di satu sisi membawa adat Batak itu, tetapi di sisi lain kita hidup sebagai orang Kristen. Alani dia na pazulota, ikom mudari Yesus do si pazulota. Wah asaboy songoni menerima Injil dengan hati, dengan sola fide tadi, dengan iman, dengan pistis. Alani mari kita coba renungkan. Apakah peribadahan ini kita lakukan betul-betul karena iman ataukah karena syarat legal formal? Babulu Kristen ibadah baru minggu. Sotong imurui guru koran nonau kebetulan markur kami papi. Yang ngosonari unang maju kita du laut warisan. Alanya markur kebetulan muse pasiu namang situa naibor. Kalau itu yang mendorong pasti kita tidak akan mengaminkan apapun isi peribadahan tersebut. Alai bolo siar roha perbagas do pasti dia akan memberikan satu pembaruan di dalam kehidupan kita. Malang nama hulak pe hujami tahun. Alai tarenukom ma ahama motivasi talau rotu gereja. Tikidak dana hau saya superinuku do tu pesta. Super artian ala kagak dao sia lubano tu lubanan, sia lubadolok tu lubateruan misalnya, dengan kareta. Lau tu di pestai auksada na unik hubereng. Saya parroha do inokon. Ulo pesta di hutanami, taksongon na di Jakarta kita rapi parhubasna. Aong do sa tabi na buka-buka baju na akamamay. Alay law sa aronggoy na sumar baju. Ilopik muse sa tong apak naon, huduhan ma muse, law mabagi kali, sa mana do tino ni. Ragam-ragam bereng o parhubasi. Alay na nga dok pola nagaor, jala na nga maparrohaw parhubasi. Na paling unik na hubereng law mulak, olo do ba inay nagtuak kumaniti tupak na tuinangon, sa ikon 2 hali di hatahon ni. Bereng joboy konakang. Neo tupak kuda, ingot roda udah. Olo po angin. Hapi na kuda na tonsol mantri. Napaduahon, neon tupak niakak sidame. Bereng jauh sa mana. Nuk piga-piga hali so ilaw mula usukum ma. Ayari kok neko pola do hono muinong bereng-berengon na bugim. Iru na riko asengo imana na ruaw. Jalalani hara-hara na idwa sa ruaw. Dangalani jagalingin na. Dangalani parhubasi. Olo tututahe na aku. Au boy masongoni tabayan law marminggu. Nagpeso pala tabo jamita ni padida sirait. Nagpesala para gedda otik misala law makatahok kaliluya. Nagpeso ito rama penyambut jamaat taijolo. Alay sada na urikoti tatadok. Tuhan Yesus bereng jobuhiku. Rodo tuhada. Neo bereng hubot tupaku da Tuhan. Piliak kutugo tilon. Kudang na? Rohata manotado atong. Seandainya fokus kita hanya ingin bertemu dengan Yesus,
maka kita tidak akan diganggu oleh sekitar kita lagi. Tak pola be sa itu perhubasi. Auto perhubasi ibo to hamudo kamang do inak fokus niba la culi ba mangan di pesta di huta. Ay nga martitir hodok nga ijama musion inda muserbe tu hodok nga ibut ini. Bagu isen naro. Alai fokus di sudena marpestai Tuhan suhu to bolod do. Maka demikianlah seharusnya. Kita didorong iman dan kerinduan hanya mau bertemu dengan Tuhan Yesus. Maka itu akan membawa kebaharuan bagi kita. Bapak Ibu Saudara yang terkasih, hidup di dalam hukum yang legal formal di bawah bimbingan hukum Taurat, maka di sana akan ada sistemnya adalah pembalasan. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. Tetapi di dalam Injil berita baik itu, di dalam Yesus Kristus, hukum dan sistemnya adalah pengampunan. Bolo nani paroro ni hukum Taurat saima pangalahonat tong. Satu kali kau sakiti hati ini, masih kumaafkan. 2 kali kau sakiti, juga kumaafkan. Tapi jangan kau coba 3 kali, jangan. Oh, jangan inna. Boratian. Alana bolo di bawah si parorot ni hukum Taurat nakit dibilang-bilangi dong. Ay so na halo pang lain. Waduh bet lo jisi saya dia aku bilang di ini mana tuh. Padua kon 2 ina. Patulu halir ngabe. Tetapi dalam hukum Injil yang baru yang diberikan dan dibawa oleh Tuhan Yesus Kristus adalah pengampunan. Aung de mulai tekenang ate. Tuhan sampai berapa kali neneng? 70 kali 7. Sempurna. Alai hitama. Ayo ulu belum marsual piama tu ina, ulu do yetong etok tok salahnya matai. Memang begitu ikapa. Masih saya ingat tanggal sekian ini matai belang dingok be persoalan ini. Sakit kali di sini Pak, ini mana tong? Abago ya cik na ya karpahit magwarika. Sekarang kau ulang lagi bulan Agustus persis tahun kemarin sebelum Indonesia merdeka ini mana abago ya mang. Sudah dibilangi. Itu yang hidup dalam legal formal, maka hatinya selalu mau pembalasan, dietong-etong. Menumpuk ma. Ima sayolo ma, akan itu tua madok apalagi ini. Nggak pojok isonin na, belum pojok atau pucarwi. Nah, masihkah kita dihukum yang lama itu, atau sudah datang Injil, maka kita sudah bebas dari sana. Boy domuruk, halak Kristen, boy, alai unang sanga mitop mataniari, somo budope rimas muna. Dan itu juga relevan, kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Maka seharusnya, bolehkah kita berbeda pendapat sekarang? Boleh, tapi jangan sampai dendam. Peti juhui ngok dona tari dohi itu osongoni. Naung iberengi dohorana samonis doha harwawin. So na macam-macam tidak. Kita berdebat, kita selesaikan persoalan hari ini. Kita tidak akan selalu sepakat seterusnya, tetapi selesai. Besok ada perdebatan baru lagi. Tetapi jangan pernah ada niat di hati untuk satu pembalasan. Harus selalu pengampunan. Dan berangkat dari pola pikir Tuhan Yesus yang mengatakan, ya Bapakku, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Karena pada dasarnya tidak ada yang dengan sengaja mau menyakiti hati orang lain. Citir rohaku beko pahinna. Usuku majok kamama. Adong dohita na bersengaja mabayna cik rohanya kaina kama. Dangaw rencana hon yang gubu dari kuku baju cik rohani na tau na saya tahu nina. Mama so ngoni dang nasitongi. Mana kusuku majok hama kainang. Hiado direncana kamu saya dari ikuku baju saya lihat cik rohani amat tahun 6. Dakyate. Maka kesalahan rupanya tidak selalu pernah direncanakan. Minimal dalam hidup rumah tangga. Maka orang yang merencanakan pembalasan dan kejahatan ini sesungguhnya dia hanya itu yang disebut bisa iblis. Kalau simbolis sudah merencanakan kejahatan dari awal. Dirancang asa harumation. Ala yang sesama jolma tu dengan najolma. Bolo sian roha naborhat naung nisuaton ni Tuhan Yesus di perbadia tibana. Tuk suadonggo na dengan sengaja melakukan satu perkataan untuk menyakiti hati orang lain. Dah dong direncanakan. Dan hipe songoni dakya direncanakan ya cik rohamuna. Ayo lu songoni kan, apalagi di huta. Kebiasaannya tuh tong di huta, ikoni kala sada di mana hudul.
Apalagi do pe mula marmobil anak konna. Parumain na seorang di Pangaratuano. Menurut parumain, na di samping kiri ni suami, ya harus istri. Lamar dala kalay takin na buka. Masuk mahoinongin na. Na saya marharap paroinong ngopi tu jolodub ko na. Ima kalasado nakin. Asisi. Ito ribuka pitu na ipudi. Masuk mainongin na. Tabuhin na do pero, mana, huduli mana. Sepanjang jalan, makohom na mana itong makohom. Nga mulai suku-suku na anak ngaw, ni bagas rohana. Jalan nga mulai atusi. Alay hadut rohana man, dok tinataw na sutuk perbedaan. Asa sitong na inong mamabayad di julo, madok songo ni. Alay saya dipopom, masa dipopom. Nukon ni melidat ma. Ima inataw. So huboto na sumarada do harap parumekonin na. Ikonaw do di julo. Dero parumain na buah matok parhuta-huta si matokon. Harus saya mana mendampingi anak ngayon na. Merbedai, mergajang ke persoalan ini. Karena itu saudaraku yang terkasih, seharusnya kalau ada yang mengalah dan saling mengampuni, semua akan damai sejahtera. Di dalamnya harus ada muatan pengorbanan. Jaya hamarugi na sugari lo paruman na ihuduli julu ya ke. Belo idongannya pala dua jom anak ngai julu. Mari inogin na. Mari na turhata honon na di. Anggo parumay kod daban na berjua nonin na. Nah, kemudian Bapak Ibu Saudara yang terkasih, akajol mana di parorot di bagasan patik ni dibata manang hukum Taurat nan tadi, dia bekerja melakukan tuntutan hukum Taurat karena takut dihukum. Alai naung di paluan ni imar hite barita nauli berangkat dari iman, dia melakukan semua pekerjaan imannya, dia didorong oleh cinta kasih. Nah yang cari tahun, hujami tahun di son di hamua kamanami do inanami. Ono pami tu bina tutuai, jala tiap berhak na tutuai tu pesta manak tu dia itu ribagi do karejo nami. Jackson, oino. Tapuan no bulungi gadong, doho ador, lopa, asadong idahal ni babi. Rade, siapino. Ho adonan, manapu alaman, ho mangalap aek, ho mangalopa, ho manuci. Sudah dong bagian di karejo na. Dong dibagi ulau non, ay hola secara legal formal lo pikiri hami. Pokoknya saya no kujaljali pinahal dahan di pinahal lubon huliau maka ngasay tugas. Anggo mabuati boy do hira-hira sajom, saya torima ni etong. Holang borhat na tutuay, dang itor karejoy parjolo ni humalaputan, itor malujong go ibadong lapang bula di hutan nami, itor marbulay may ibadong dong adisi. Roak kay to ni bari radoti ulaon dari radoti. Ala di radoti di bagasal las ni roha, marlas ni roha manasida akay to nami managam haroronya mong ngami do ina nami. Ala yang ko hamya kabawa, di bagasa kabiero mahami managam harorona, ay daksidong do piulaon nami. Ngamepet waktu, holang adong binege suara ni kareta, brrr na, ngay mana haroy na rosa, ni hojo manlojong, daksidong. Roma tutu, ay nak binoto tikina, di do hira-hira jam 5 do hami mulain na, hape ulo do jam 4, ay ulo do humato ulaw ni do pestay. Sahak majam 4, daksay do piulaw. Alay ng kay Tony ba nga tabo parkudulla, Maranatha ro o Tuhan ngayon na. Toho matutu, sahak manatutuay, ay nasumasat do pibeko. Idahan ni pinahalobuton na inong dang. Jelas do'y jatah ni hukuman na. Itor sahali do'y lilitunggali. Sak. Ay basa, ang do petik kini. Daong. Jajita boloro nga masak. Si may iba. Alayang wako ito namin yung tabo-tabo parhudul labot ini. Ay gabi dapotan manasidia si dua lopit ima las ni roha. Ahamay, tiap mula inong nami sa ibuat tinado karibik ganong nasa bulang ipiringi. Aung di hutan nami porsia. Saya dabi. Jaya ala kona uhup pami karibik ganong nabalgay pirang dapot gabi leon matu ito niba. Alayano na dapot licing-licing. Mereka bersuka cita, saya menangis mahami, saya holan natariluilu mahami di hari paruhumani. Bapak Ibu Saudaraku yang kekasih, kalau motivasi kita di bawah hukum Taurat itu adalah karena didorong oleh rasa takut, maka kita tidak akan pernah melakukan tuntutan hukum Taurat itu dengan sempurna. Isarani bolo di anong merlalu lintas kita, anong polis lain, ada anong polisi na masih jarak tujuh dilewati di sudine. Dan pikiran kita akan mengatakan semua juga melakukan itu. Alai bolo di bagasa kaporsiao do adong manak suadok polisi
dan oleh melanggar peraturan-peraturan lalu lintas. Ima sada contoh. Atau tajak ko mabarita naulii. Jala tarimang-rimangi. Bohado tutu. Ngadok kay baruon di parnguluoku di panggulmiton na nukujalo barita naulii. 30 tahun mahwa kaino ngakamong gabi Kristen. Berarti sesuai umurmu mate. 110 tahun HKBP, 504 tahun reformasi di Martin Luther, sonari di dia mah titikta. Zaman mempunyai tantangan sendiri. Di paduk duita tua kahamalon lain, ala yang kohatan di batasai hot, di bagasan ni mahitan yang mengulu marhapor siang. So lima di hamuna manami, amang situa neighborhood, itu teh. Nung maghubas salah amang, saya di parar debatama pakubas yung muna ramos ma parbuini. Jala toktong mahatan ni debata payuti utamang, Holan sian secara administrasi do peciun situa. Itu tabunya KBP. Ala yang kotohonan takya paciuni dalam artian Holan nasorap do merabot do hamu dia karabot ni parhaladu. Ala yang mengaradu ti parhaladu ni saya toktong ma mergugo amang. Bolo secara hukum Taurat tutu apa siun danganong be hak ni undangin na. Alanya ha ayang go siya baga sa porsiaw do catohonatai toktong do anggo hak pangulau ni ikorrado tata. Jadi marang di dia be tong do situa lau mangulaho pertanggiangan duho mangulahon akau lau pakobasion di tongani gereja. Toktong mamargugu amang duho di inak be. Demikian juga semua anak-anak dan keluarga biarlah ikut tetap kerja keras untuk memenuhi tugas panggilan. Tentunya ada beban, kan anak ni situ ada, buru ni situ ada, ninna. Maka sebagai anak-anak Tuhan yang telah diselamatkan dan diberikan tugas panggilan kepada ayah kita di sini, kita juga mengikuti. Dengan apa? Tentu dengan sikap yang sudah dibaharui melalui berita sukacita, yaitu melalui Injil. Selamat bersaksi di dalam kehidupan keseharian. Margugu mainang ate do amang. Ale tok-tok tangya ko kamu hamis sudina, asa 100% dia sudah kasih 2 tahun, boy paujuk konulona satu na pasiun. Alani bolo songoni do honot tama, asa nang wapalagajang nian umur hamis sudina minimal 5 tahun baru pejo tu hasonangan. Itu ate. Jadi ngapasiu perjulamak sia karejo. Natabuan ya ate. Pasiu masonari sian hapar haladun. Berarti sadanay na naik tagamon niya mangok hapaciunon. Ima? Pasiu seperti biato. Jangan gua hau tulunay tagamokon non lapaciunau. Paciun 2 day na mataheba. Paciun ano siya kapaditao baru mah paciu siya portibi. Sudah hitam na kami paciu seperti unak pola mabiar kita. Setabi jabuan unak pola na hitame. Alanata pada udah upehi tong dolau roi. Kodohonot tado maranata roh Tuhan. Amin. Saya tibu maroho. Anggu gajang di umur siat debata duete. Jadi mau lihat madihita songoni madi ruas ni huria dalan madok mau lihat itu debata ala saya ditongos di hita parhubasnya. Sialas ni rohatama aka pilihan 65 nota pasahat tujulu dalan saulat nari madok mau lihat itu debata ala saya ditongos perhalado di huriata. Porsiama hita nasa napasangapo perhaladuna, saya pasu-pasun ni debatado di sudi parnguluan. Jadi di bagasar roh maulate mahitan non pasahat toni. Nuaik pe dia kasudi perdalanan di ngulutan na kita rimang-rimang ima. Nung ngaulat ni dia Tuhan, nukujalo barita naulimi. Hai baru dia manauk tubuh dia, laos mabuak kai baru naha mau ditongan ni keluarga, doho ndu nahumaliang. Aitu sido tugas pajawota. Ipasu-pasu makaina, ipasu-pasu akama, doho sudia karuas, mamuka siya na met satu naubalga, supaya kita tetap menjadi agen perubahan. Songo kuria na reformis, mereformasi semua yang tidak berkenan kepada Tuhan, supaya hidup kita senantiasa dibaharui. Amin mertangyang mahita. Mau lihat ya Tuhan, di atam nauk kutangyok kami. Iloko di hami barita nauli, ima Injil, berita keselamatan, jalan ada gabi daging hatai di bagasa Yesus Kristus.
Jala kami nasa natardidi di bagasa Jesus nok sa kabona doot iba na di parnguluan. Atong haporsyaw ni man yung mga liok kay baro di kami. Asa toktok kami ali Tuhan. Maniru Jesus Kristus di hata nakpabayanan. Gabi sibuak kay baruon hadamyo do pasu-pasu tuna humaliyang. Udut ni malaw mga raduti tugas padsoni Tuhan leo madihami. Buwali pardagingo do partodiyon. Asa margugo hay maraduti na sa ulaw na denggan sa minggu tujuluanon. Pasu-pasu mahami marsada-sada. Pasu-pasu keluarga nami. Pasu-pasu akan naniulan ni tangan nami do usaha ka na maragam. Jalaluas sami parsaulihon akan naniuki ni udok nami itagad di tanah ondope. Pasu-pasu kaya nakon nami. Pasu-pasu naksudi keluarga besar. Songoni mana kuriam pasu-pasu oleh Tuhan nami dia KPD Depok Sadaun. Dia ka program na pinatupa. Tarlumobi, di hari Sabtu na ron, naik patupahon, patujulo di pesta gotilog kami, marhite naman live streaming panitia. Duhot perhalado. Buhay rohan nami, ratlo sudi ruas ni uria manupahi ulaw na dengkani. Asaboy pakyon nami ali Tuhan piliani. Mangurita kalau pekobasyon na maragam di tonga-tonga ni huriam. Songonima sa hatu tanggal 4-5 Desember. Ima puncak ni pesta gotilon nami. Ho toktong mga leobisuk tu sudi panitia. Makehei ruas do pasadaw rohan nami. Pasatupak na muli. Laho patuluson ulaw ni. Manupahi ulaw na balga ng ditongan ni huriam hakal Depok. Aleja huba. Di bagasat sa Daryopya pasaton nai matuho saka parbogason ni anak tuhuk buru ni huriam. Markus hot masilalahi. Duhot Anne Berta Kristina buru Raja Gukuk. Hodo ali Tuhan na mga turo pardong asaripiyon. Alani ho manajong jong muse pahoton na sida kabidong asaripiyon na baru di hari Sabtu tanggal 6 na roon. Laos na mangido mahami. Jong-jongi manang adat na namangihud asa mardami sonang. Na keluarga na laos bentukon na sida pi Tuhan nami. Saya ho mapasikopo boli daging do todi na sida. Uhud pasikopo kolong rohan na sida. Marita na palumehon anak do boru. Si pagudang-gudangon na sida musay, may sangap di guarmo, las ni roha nang di keluarga. Maulate madiho Tuhan nami, hujako kami di bagasa las ni roha ka keluarga na baru marsaur do tami di huriam di HKP Depok Sadaun. Keluarga nyaman nami Joshua Tapia do inang, Raisa Boru Pasaribu, Narosian Sukadame. Soalnya keluarga nyaman nami Wira Setia Tambunan, do ina nami Rani Boru Girsang Rapduhut, dana nasida. Saya pasu-pasu manasida sa gabi pasu-pasu di parsauran nami di huriam HKB Depokon. Pasu-pasu na kuriam, gabi habauran di pasu-pasu, nang tu keluarga na baru marsaur do tami. Upasat tami nang keluarga na pida siya kuriamon, Rossi Maruli agape, saya homa masu-masu ibana, nang di ruas haujakan na muse asa gabi pasu-pasu. Di baga sa sadaryo paborhaton nami ma, nauhalongi hami, ama nami situa saut na iborhumar pansiun. Tungasi marohan, pasu-pasu masudi pakubasyon nyaman namin na sa laon. Asaramos perbueni gabi pasu-pasu di tongan ni huriam HKP Depok Sadaun. Songonima nang diudut ni perdalanan na dihatuon na. Tok-tok pasu-pasu ama nami. Di rumah tangga do di parsaura siganu pari. Asa saya perbueho perbue nauli. Domu tuak kahatam. Jala domu tu pajuommu. Di poda tohonan nang jinalo ni ama nami. Pasu-pasu manang keluarga le Tuhan ina nami ratdo kaya nakon. Marsauliho belgani pasu-pasu. Naok pinaleom mujala leonom mumuse tujulano di tongani keluarga ni nasida. Ali Tuhan maulate ma di ruas ni uriam na pasahato na kapilian. Pasu-pasu masaluhut na nasida. Pasu-pasu na nga kausahana. Secara khusus di keluarga ni ina nami nyonya si Hombing Boru Sitijak. Na pasahato sada hudulan na dengkan sipakyon nami di pos pelayanan Arko. Pasu-pasu makeluarga nina nami rapduho akaulaw na maragam. Jahuba na usobahami di bagasa Jesus. Kadungan nami na marsahe tuho pasahaton nami. Bolos tukso hagora kami marsada-sada. Asini rohamma na manopot. Jalahoma na madauni. Pahisar ko pamalupon na sida. Di bagasan huwaso ni Kristus Jesus. Na sun gugoy. Ali Tuhan nami nang dia kadungan nami na marlas ni rohape. Ima ka na marulang tahun pernikahan, so ni ulang tahun kelahiran.
Sai parrohai maganup mamilangi ari ninguluna sa dapotar rohana bisuk. Jala homa na pasiko po pasu-pasu. Dohot las ni roha di nasida. Diari hatutubu nasida. Dohot diari hasasaut ni parsaripion ni nasida kanup marsada-sada. Pinuji maguar muli Tuhan nami. Songonima perdalanan ni bangso nami aku pasaat tay matuko. Parbisuhi mapamarita nami ni luhon ni Presiden nami Jokowi. Lau mangatur na kaulau na denggan. Na hobar tua karuhut do tasitongan hukum dan keadilan di tongan ni bangso do negara nami on. Mau liate madiho, tunggudang naik si bangidon nami. Aledak terpajujur di hatani tangyang ngami na jepeko na letuan nami. Alani nang dia kapangidon na so terpajujur ripe, asini roham mapasikopon. Atok say jalo uloy mapangidon nami on, o Bartolomo ni roham, di bagasa Kristus Jesus Tuhan siokopami. Amen. Ruas ni Tuhan tanah hinahulongan di bagasa Jesus, dalak kamulation ni rohata tu di bata. Namanongos akaparhubas na, iman dinalaw borhat marpansiyo namang naiborhu. Tapasaha mapilian na lumengkat tuzulo. Ya kana digijangan no rodo kasituata, lau pasahatok kantong persembahan. Tapuji Tuhan tamare dehita. Nabasa
pinaulongan di bagasa Jesus. Sahab meta tu acara paburhaton. Amata situa saut na iborhu marpansiun. Tabuka acara tanarong di tik-tik tay. Di tiki marede hitan non ede nomor 15, Roma 7 lamak situ ado inang. Duti tas di perhaladu nomor baju tohonan, nomor baju perhubas. Sombaitan nomor kalilik siya muka pirang. Tong marede mahita buka de nomor 15 et sada. Beribau deh Pak, beribau. Beribau kita deh Pak. Beribau di bawah orang untuk ikut ini, sebagai Amang naik balik, hilang di sini. Kamu donga sahuria na bungu di bagas doroon. Nunga jongjong di tonga-tongata. Ima amata situa saut na iborhung. Nunga digohi tiki pangulaw na sida di huriata. Nama cohok mana sida nuaeng sian haparhaladun di hurieng. Alani i tamama hita pasahatota hamulateo ni rohata. Tutuhata nama dongani jalan namar guguihon. Napatauhon na sida sa liling mangulahon haparhaladuni. Aku ni une mahita pasahatota mauliate naktu na sida naw makalujakon jala makarocoton mangulahon ulaon di huriata. Lani paborhatota manasida nuayang lau pensiun. Ihamu nungan nami amak situa saut na iborhu. Obartuatura do peraturan ni AKBP, nunga dikohi amu bacubon na sahat tuamu merhubas di hurieng. Nama dok mauliate do huriaon tutu hatta, napatoho kamu merhubas, obar tutohonan na sahat tu kamu. Nunga dikohi hamu panguliyom muna merhite pakubasio tohona situa. Di pasahat tamudo na pinangido ni hatan itu hata nama dok sahat ula tohonami. Natamado hamulat honoton ni hurianta siala pangulom muna na sa lilingon di tuhata. Ang giat perbuin ni nahinubasam muna na sa lilingon ni jolo ni tuhata gabi pilihan na husus jala mabuah pasu-pasu tuhagagada ni naporsea duhot hatutugu ni haporsean di nahinubasam muna. Alani jongjong makita na sa huriaw martangyang tutuhata rimba mo jongjong. Martangyang makita. Ali di bata nami nagok asi do tolong ni roha. Rodo hami tu adupa mula pasahato kamulateo ni roha nami. Siala pangurupiyommu di naposom saliling di pararho makubasi huriam. Nunga sahat diulah-ulau kasih tuau na pinasahap mi. Sabay maramos perbu ini pakubasyon na sida di ruas ni huriam. Tuang uluan sa liling-liling na. Nang naposompe asi maroham. Ramoti manasida. Lam ramoti manasida nung mamuka pensiun siapa kubasyon na songo sahalak situa. Mulutong di jalo pensiun sian hasituaon. Saya ramoti jala patuku pos ni rohana sida tuho. Palas marohana sida toktong. Pahipas mapamatang na. Lau maday hinauli ni tiki pensiun songo jol manamar pakilalaan. Marroha jala namartol di hobar tulomo ni roham. Tugu-tugu jala ramoti manasida dia ka ari-ari ni hatuaon na. Asa toktong manaili tuho. Ay siyakodo haroroan ni hadamion. Las duhot sonang ni roha di bagasat tod di parbadia.
pasu-pasu manang keluarga do si solhot nasida. Asara mangulupun jala makamulatehon pasu-pasu na dinalo nasida siako. Akup ni ing berpamuati maroham dinasahagalion. Doot hakurangal ni dongan nami dinasa pangulaw do pagkubasion na saylaon. Sesay may alani holong ni roham. Pinuji mahwali Tuhan Yesus rodi saliling ni liling na. Amen. Udul bahamus di ruas. Ruas ni urian itu hata dorak sota parborhat amang situa saut taibor humar pansiu di son marhite nama cahahon SK do paborhato nanon. Dulu tapayutihu majo berita pangulaon ni amango saling marhubas di huriata lukoniano diuduti macahahon SK atau tatangi ma berita pakubasion ni amak situa saut neighborhood. Jauh kamu Mamang. Berita pakubasion di HKBP Depok Sada. Goar situa saut naiborhu. Inganan Ari Hati Tubuh. Pematang Siantar 26 Oktober 1956. Tardidi 17 Februari 1957. Maka tidakon haporsiaon 20 November 1972. Marhashotan 12 Juli 1953. Goarni Nata Lindaria Boru Simangucong. Goarni anak dohot Boru Nasida Samuel Prengki Maningar Naiborhu. Sarah Harum, Krisma Elisa, Boru Naiborhu, Saul Okto, Tigor Paruhum Naiborhu. Majalo Tohonon Situa di HKBP Depok Sada hari Minggu 10 Sada November 2007. Pakobasion di Huria HKBP Depok Sada. Tahun 2006 tahun 2008 anggota tim verifikasi. Tahun 2001 2012 Sekretaris Dewan Koinonia. 30 sada Oktober tahun 2020 sada pensiun sian Hasituaon. Depok 30 sada Oktober 2020 sada. Surat keputusan pensiun penatua nomor 104-2804-10 Romawi 2021. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Depok. Berkedudukan di Depok. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP, mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan usia yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Situa Saud Naiborhu, tempat tanggal lahir, Pematang Siantar 26 Oktober 1956, ditabiskan di HKBP Depok 1 pada tanggal 11 November tahun 2007. Pensiun dari penatua karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Depok pada tanggal 31 Oktober 2021,
Huria Kristen Batak Protestan HKBP, Pendeta HKP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH ditandatangani. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan. Tembusan 1, Pareses Distrik 28 Deposkap, 2, Parhalado HKBP Depok 1, 3, Pertinggal. Ale na po ni debata situa saut na ibarhum. Mardonga pos ni roha di debata ama. Do anak na Tuhan Yesus Kristus noto di parbadia. Upaburat kami mahamu lau pensiun sian situa. Di pasu-pasu Tuhata Yesus Raja ni huriaima pakubasyo muna na sa lilingon. Jal di ramoti mahamu dia karyari ni ngulumuna. Jala di parrohai hamu madalani madai hinauli ni tiki pensiun dia ka ari-ari si dalanam muna dope ditiki naroon. Amin. Maulate mah nang dohot dihole nang El Burus Mangusong do keluarga nama ngurupi pakubasion niamak situa saliling marhubas di Kuriaw. Saya didungari di Batama hamu medalani masa-masa pensiun sian hasituaw ni. To di parbadiai ma margugyo kamu do keluarga dia kapar saoran panidangion nang di pakubasion na adong di Kuriay. Marsangap macakuba ala di pakubasion muna na salilingon. Jala mabuah pasu-pasu do las ni rohamay nang di Hurianay. Selamat menjalani masa pensiun. Tuhan Yesus mamasu-masu hamu, dohot madongani hamu. Tuhatama mamasu-masu. Sahab maita sunari tu nama dokata. Lani i adorak sosahat madokata maredema sudi parhalado. 205 hubungi dohami tu parorgen. Walu 105 ayat 1 2.
Deboraturat Jadongan Muna Nasatohonan Kasitua, Nuaik P, Udul Mahita Kasituata, Binasaha Ma Pertikian, Madok Hata Pertandingan, tu keluarga na pensiun Parjulo Matu Ala Amang. Boleh minta tolong Amang, sada halak kita. Ya, isom Ala Amang. Silakan Amang, naik isom kita. Ya. Salam. Yang kami kasihi pada Amang Sirait, Amang Pendeta Sirait selaku huluan, dan kepada Amang Sihombing, pada Amang Pendeta Inang Pendeta Jai, dan Amang Pendeta Simamora beserta keluarga. Udah. Terima kasih atas bimbingannya selama ini. Dan begitu juga kepada Amang Sintua, Inang Sintua beserta keluarga. Terima kasih atas kerjasamanya selama ini. Kepada Amang Inang Poso Bulung, remaja sekolah minggu yang kami kasihi dan kami sayangi. Khususnya kepada Amang Inang kelompok Lodekia serta Bethlehem, terima kasih atas kerjasamanya dan partisipasinya selama Amang Naiborhu pelayanan di Huria ini. Tibalah saatnya Amang Naiborhu purna bakti. Selamat Amang Naiborhu, semoga panjang umur, sehat selalu. Dan saya selaku istrinya, mohon maaf sebesar-besarnya bila ada perkataan, dan selama Amang Naiborhu pelayanan di Huria ini terdapat melakukan kesalahan dan kekurangan-kekurangannya, mohon dimaafkan. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Mulai ma ituata nanuk tuk kata nasing Yesu maduk mulai alai pakai maju sotek pertikianu bican adong bui bajong jong isu. Perasaan saya campur aduk tadi itu, karena berkumpul semua ini kawan-kawan yang pakai jubah putih ini. Jadi di perjalanan hidup saya ini sakral karena melibatkan keluarga. Waktu pensiun dari tempat lain enggak seperti ini. Jadi perasaan saya tadi agak campur aduk itu. Ya, adong dulu lungun. Lungun naiba nengok do setiap Jumat. Marsermo do kita ruk marsaur tuatan itu Tuhan. Alai Jumat naneng ro bahasa secara aturan peraturan saya tidak ikut serta lagi.
Imalungun na amang inang alai sada sisi lasrohaku alana ngauda ni proseson gawe boyau purna bakti jong yang iso. Wingon tore Jumat tore sermo terakhir mula kau tujawu hudok tinata sambil mekel. Yo, sampai juga aku jadi lansia ya, panjang umur juga aku ini. Ya nggak sangka gitu, karena di perjalanan yang udah-udah ya kita tahu lah kadang-kadang kita kecelakaan lah apalah hampir-hampir game tapi nggak game juga. Gitu. Jadi memang perasaan itu campur aduk itu. Dan pada kesempatan ini juga kami ingat tiki mula-mula terpilih au gabi situa ta 2006 kiki serapilkan masih nasino menang satu suara itu. Nah pada waktu itu persirangku tuh dia, wah ini kerjaan berat punya ini. Nah, tapi dalam perjalanannya ya setelah ipargugu itu wani ya kusyukurilah. Artinya gudang do pasu-pasui hujalo satu wata nung hulau tonani dengan segala kekuranganku. Alas sisa do konokku do mulate itu aka dongaku ruas di kelompok pitu hati hai kelompok pitu dak pemakar do. I pilit ipabakit tamu hami gabi situa ba gabi dapok nami do pasu-pasui jala dalam perjalanan pun alhamdulillah pakai tok kami ijaga hamudo standing nami nang uma dangi paurak kamu kami di mulai tema dia ke ruas nyureta nadong di kelompok pitu pada hati hai songirotok tuaka situa na mengula di kelompok pitu walu halak mami nawasai Dala jodoh kami mabain pertemuan-pertemuan ibakas di situa A, ibakas di situa B, di sana tempat lama kata-katai bado tugas pelayanan nanek siulanon nami. Jadi komunikasi baik. Jadi mulai tema yang situa kelompok itu. Nah pada perkembangannya jadi kelompok 12 gabi opak mami kelompok 2 situa opak kelompok itu jalan tonglo dengan komunikasinya. Mulai tong dokonokku tu akka situa senior naktif dope. Memang perjolo pensiun alang godang umurhu. Jadi mungkin orang takku poni bulu terlambat di sekolah ba perjolo do na turun umur ba kelas 2 baru kelas 3 ba. Nah kira-kira songannya mah. Jadi godang do dapat tu akka masukan sesitua senior walaupun umurku lebih banyak tapi jam terbang mereka ini lebih tinggi. Ba tapi amak sekotang mah na 3 tahun Marsia Pulsia tu walau tahu mah ni gijaku hasitua oma situa na paling liling jam terbang na nangon bamangi uma amang situa lubaturuan satu hidan itu kemudian amang Manalu amang sitopul jo baru amang Manalu maulate mah hamu amang alana iba kata parsorata dalam komunikasi formal ataupun informal gudang do parbinatuan nada putus kamu maulate mah amang songon itong yaka sangkataku wal kami sangkatan jadi auma palimahun na pensiun sasitong nanyan sebelum mau adang dope pensiun dengan nami alai tuata nomor sakap jadi daksa ngajong gimana song kami
ya tetap ada dalam kenangan. Jadi tulunai nama kami sangkatan na aktif dope kebenaran ronasi desok ida amang kultum Begultum, nanya di mana nih? Kemudian situ Arja Guguk, kemudian situ Marpaung. Mulai mah ngomong, meragugu mamu, memilih dirimu na, mempermani terus muna di kelompok muna bi, tuata mah ngaramut yang. Mulai mah tong tu keluarga, namun dukung au dengan segala kekurangan memilih diriku tuh Riau dalam merugu dalam tanyang muna mulai tematuk tu uluan nami padita Jackson Sirait padita Bornok Siobing padita Inang Juliana Jaidot padita Paulus Simamura di Parsarota Salilingo bahu pakilalau kami do parlabot ni roha doha mamang jala hamu rupanya nami bulu kira-kira adong na korak katus waktu si hami tanya tu hatan itu wani jala kesempatan tiga kali ruk martiki do kita di kegiatan di gereja ta mulai masuk tu HKBP Depok ada HKBP Nabulu ni nagabi perhatian ni tuata pasatu berita nauli tuita akar ruasnya KBP Porsia alai igijang tude mulai dokonoku tu tuata Yesus para serohai namang lihat pertiket tu hami jala na manggerakon rohamu nomor sadasa namang inang asa marhol roha ada ngalani uli alani berjunami alani tuan itu ibarat rupiah kami mangula di uren tuata HKBP Depok Sadaun sandaina aduk akaparolekuna salah ya mohon dimaafin lah merlas roh kami menjalani masa purna baktiun gitu. Jadi amang inang, amang yuton hatanya makpadi tanakin, hubar tu perspektif ni HKBP, akhirnya kipulkan menurut tahu bahwa sasitung nape dang napa siunau, alai lanjut tu level tingkat berikut lansia. Jadi di lansia situng na pensiun na sesungguhna na sobinoto adiga di harina alana ido mak pedita dan adong administrasi nyon tarjaloku bulu kareje ba di tempat nasing marumur 50 tahun mulai mengabdi ya ngabu itong 30 tahun karejon non tahun sekian pensiun mak kami terpilih tahun 2006 usia 50 ngada berarti 15 tahun masa kerjaku marumur 65 tahun 2020 ada asanarion alai bulu di lansia udah nasutare tong alani ba tahu diri kami baik kon lalu marsihohot mami tutuani edaketik dan binoto digas di harina masa dinas ni di lansia bu tahun, bu 1 tahun, alela sebudu 1 tahun. Atau ngamanginang ba ibagasan turut ni roha, serap ni roha ba toktong buk kamu kami itang yang muna asa marlas ni roha kami toktong ipertikan nani pasak ni tuani sehat-sehat jala panjang dinas lansiaun paling tidaknya nopat manang 5 pilpres naik alai akan pakiri momai atong memahami roha mahita
Ganup, Marsihauluman, Tota, Marsangak ma tuat. Amin. Butima. Mulatema, tau dutima, pasahato kata mulateon, mewakili sudi ruas, napi nasahatnya maksud tua M. Limbong. Tong Malaysia lah amang. Horas madihita saluna. Oras matutu. Nau persanga pihami amak padita, do inak padita, nandide pokon. Khusus nasan nari, uluan ni uriata kay petusara, amat padita Jackson Serait. Au jong-jong disom mewakili ruas. Madok mauliate tua makta, situa na iborhu, na purna bakti sadarion song-songin nak keluarga. Hita sa persahutaw do maksudtua na borhu. Hita adong do opat persahutaw situa. Nahuhalason selama amang melayani di huriaton. Heado ketua ni persahutaw ta dang adong isya perjamita di totuhon. Alani hami opat situa maksiagian nak pesiun, au nak pesiun, situa siregar dan go pepesiun. So amang nai boru. Ro ketua nama dokon isa mahamu amang, saya terhudokon amang nai boru ma. Bahasa terhutu amang nai boru, saut nai boru MBA. MBA on makin botak ayah. Jadi hualas do amangon dang majua, iru na hualason saksiun. Gudang do halak mendok hom somang. Amak sianu marsito. Marsian. Jadi engkau mangun langsung apa tahu nak. Jadi lasoha. Jadi do mang molohita situasi di hari pe ido konruas ikon ulahonota do hasitu tainon. Ido las niroha na perjulu tu amak situ. Si nai borus donon nami. Buat anaknya keluarga. Samuel nai boru. Jong amang. Berdiri dulu. Jadi bapak sama Samuel. Jadi bukan si Saud lagi ya panggilannya sama Samuel. Nanti kalau kamu sudah kawin, ada anakmu, jadi bukan lagi sama Samuel. Opuni saya, maisha anakmu saleon. Opuni memargelari mana. Aku minta kepadamu Samuel, kamu sudah bekerja. Adekmu sudah lulus sarjana. Satu lagi tinggal kuliah. Kalian bertiga. Ini banyak di sini. Ya, orang tua. Anak siapa dari sini yang kamu lamar? Saya mohon kepada kita orang tua, kasihlah anaknya sama Samuel ini. Ya, kalau kamu sudah berumah tangga Samuel, adikmu juga nanti cepat. Ya, jadi supaya nanti bapak ada istilahnya orang Batak, anak kokiru sama orang diau. Kalau kamu sudah punya anak, bapak bangga. Walaupun bapak sudah pensiun, kalau Samuel sudah berkeluarga, bapak pasti tambah umurnya. Panjang umur dengan inang boru simangusong. Ya, kamu cantik, ganteng. Oh, luar biasa. Siapa perempuan nggak mau sama kamu? Ya. Jadi begitu amangnya. Buat adik-adiknya juga patuhi dah abangmu ya. Anak yang perempuan yang dua ini, lihat dulu bapak. Kalau termenung, kenapa termenung pak? Gitu ya. Aku juga begitu di rumah. Kalau aku termenung, apa yang direnungkan bapak? Itu. Jadi aku sudah 78 tahun sekarang. Ya. Sebenarnya aku tidak bisa ngomong lagi sama bapak ini. Karena tidak ada lagi yang lain, udahlah. Kalau tidak ada rotan, akar pun berguna. Jadi songoni mamang, maksud nami do inang boru simangsong. Buat Samuel, aku mohon terima kasih kepadamu. Mudah-mudahan tahun 2022 kamu menjadi anak yang turut kepada orang tua supaya kamu segera berkeluarga. Sekian dan terima kasih.
Mula tema dia mang situa Limbong, tau dutima, mewakili studi perhalado, pasatai atau mak situa Simanukalit. Pasahato selamat marpensiun, do molate di pagkubasion niya mata situa. Salam. Shalom. Horas madihita saluna. Nahu hormati hami amang uluan huriata. Nahu hormati hami amang inang pendeta di huriat tahun. Nahu hormati hami amang inang parhalado. Dohot nahu haholongi hami amang inang ruas ini huria HKBP di Sadaon. Perjolo kami mendok moliate tutuhata para sirohai na mga lehon tikinaulinda denggan dihita di bagasan minggu sadarion. Boy huriata patupahon pensiun menang purna bakti tu amang situa SD Borhu do inang. Molo tung pehami jongjong di jolon pasahaton hatanami sian parhalado alay nang satolop mahami hami na pasahaton. Molo hupay hutami perdalanan ulawan pakobasyon ni amang situa es na Borhu dohot inang di huriaon adong do kesan na macay o uli akan ulunan denggan. Terlumubi molo mengikuti sermon hami macay adong do aka ide sen amangon. Tarsongon suku-sukun di pasahan nasida tu uluan. Jadi marhite-hite aka suku-suku di akan nasoboy hu boto hami gabi boy mahami berbagi boy hu boto hami. Nang song-songonipe aka bahat aka sharing na jalami aka amang situ esne borhon sharing rap dohot tami. Jadi taruli hami dia kana soho hu boto hami gabe bahat hu boto hami. Jadi moliate mahur ko kami di sasude pakobasyon ni amang situ ne borhu. Alay hu bakilala kami saluhu nai dakolan ala ulaw ni amang situay na borhu ba dukungan ni inang do dison do sude keluarga ba mauliate mahur ko kami di sude dukungan ni inang boy dinggan perdalanan ni ulaw ni amang situa ni borhu saleleng mangula makobasyon di hurion. Jadi jepek pe hatana hupas hatamion sai tuhatama namang ramoti jala adong do sada upama hupas hatami tu amang situa do ne borhu do keluarga do inang di son habang ma darapati law songkop tu hauna pikal horas ma amang inang na purna bakti horas hami na tinggal. Jadi songonima nabo hupasatami Tuhan Yesus memberkati mau lihat ya. Zuluma hita sudi perhaladu, zuluma para tau do bendara, isomala amang do inang jongjong. Somai tatong setengah lingkaran boyo. Ini dia mendarah. Jadi dia mun amang keluarga nebor do inang. Tada lasni rohani huriat tak di pakubasyo menana selam. Anong di pasa huriat tadi son saluhutna
siapa pasu ne bata asalas roh muna mar pensiun. Angona somal nian asa dong ngoting-ngoton titit do asa saya dong berengom muna. Alayla siat dus ni rohani keluarga dohot parhalado di huriata para tahun baipe di halat cuma. Ipe ate dong si pasaton ni par tahun mandokata silakan. Atau kau mak. Wireless boleh dihidupin dulu, wireless. Nah. Melihat tema dia manguluan, melatih nang dihita salut nak. Jadi kami di son mewakili dengan Parhalado mengucapkan selamat purna bakti tu amang neighborhood dohot keluarga ison. Kebetulan adong nak kikidokon amang situalibong tung pensiun hamu tetap dihita rap marhoba sate. Jadi anggo holan ahaido anggo sermon siap hari Jumat tang pola be amang kewajiban ale anggo makobasi jala adung dope sada na betul-betul na taula ima taring waktu pesta gotilon. Jadi tunang pola sudah teh inang jadi tetap do hita marhobas jadi asa boy lam ringkan. Jadi omma hamu pensiun pa 2 halion sada pasu-pasu don. Ai gudangan kadongan tong perjulu pensiun patuluhon daripada paduahon. Jadi tanya kok kamu hamil teh ase sahat tu sih. Ison parbuenilas ni rohanami neng pasaton nami mahira kenang-kenangan tu amang lasma rohamuna teh amang dotinan gala gabi makoron pasu-pasu maun dihita saluna. Melihat teh mak. Cuma sebentar. Langsung mulai. Selamat mau pensiun amang. Tuhan Yesus berkati. Ya, harus banyak. Ya. Tong mulai tema tapat turema para semjokta. Langsung mulai muna denganan. Jong may tayo susude situa. Rimay tayo sude jong. Ready hita. Tapasa mapilihatan na tapapungoto di bata martangi ang mahita. Ali di bata manami na di banwagicang kodo haroran di saluhut silolo na ringgan doot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami mas yenelom ito hami pilihan nami ito ho. Sa icalo may kaibuap na usus si cholom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toldim. Asalam utadahami gulang ni silolom mito hami. Asalam gerger kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Ale amanami na di banwa gijang. Saya pinarbati makwarm. Saya ro maharajom. Saya saut malom ni roham di banwa tongaon. Songon na di banwa gijang. Loma tu hami sedarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami tu giotu pangucunan. Palu ama hami sian pangago. Ruas di Tuhata nah hinokop ni Yesus Kristus mula mahamu di bagasa dame jala calo hamu ma pasu-pasu ni Tuhata di pasu-pasu jala dirahmoti Tuhan de batama ho iso dakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi merohana midaho ido pakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim amen. Amin. Menghadap luas mahita. Ruas ni Tuhata nah hinokop ni Yesus Kristus sudi kami parhalado ni HKBP Depok Sada pasahaton tuhamuna sudi ruas namar minggu di gereja do akan di bagas marsada-sada waeng. Selamat hari Minggu, selamat mengulau-ulau nadengkan sa minggu tujulon. Debatama madongani do mamasu-masu kita sudina. Horas madihita. Laos buluboy, rade majo kita perhalado di son. Magkobar sahali. Laos pasti kima make baju kita sa uli. Tapasobo majo isi pelet